Aquí estamos pasando un día de camping. Está la temperatura a 2 grados, haciendo unos pinchos de camarones a la orilla del lago. Ahora voy a presentarles para que vean la luna y qué linda está la noche. Aquí por lo menos hay calorcito. Espero que se encuentren bien y disfruten el video. Aquí estamos preparando unos pinchos de camarones. Estamos aquí a la luz de la luna. La temperatura hoy está como a 4 grados sobre cero. Vamos a mostrarle un poquito el cielo para que vean cómo están las estrellas. Espero que ustedes lo estén disfrutando al igual que yo. Siempre es bueno poder disfrutar junto a la familia estos momentos, porque no todo el tiempo hay frío para poder disfrutar lo que es tener el calor de la leña. Y aquí pues se usa mucho por los pobladores de este lugar, como es campo, pues salir y disfrutar con la familia los sábados. Bien, ya aquí estamos disfrutando de nuestros pinchos. Miren.
Riquísimo. Nada mejor que comer los pinchos en la medio del monte. Cuéntenme si ustedes lo hacen en sus países. Con tomatico. Como ven, aquí tenemos ya preparado todo nuestro plato. Ahora vamos a disfrutar.